Singakahlali phasi, priest, ngicela khona leya ngoma lebeniyicula leya ithi angikhumbula kahle ukuthi ithini. Ngiyacela 5 minutes nje wesikhathi sami ukuthi sithi kancane, then siyajona, amen. Amen. Kukhona abangcwele behleli ngothando, becula iNoyana, Noyana phezulu. Kukhona abangcwele becula iNoyana, Noyana phezulu, Noyana phezulu, Noyana, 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 Noyana phezulu, Noyana, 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 Noyana phezulu, Noyana, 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 Noyana phezulu, Noyana, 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 Haleluya. Sisamile bazalwane, kufuna sithandaze konje mthandazo wethu ufuna ube ukudumisa uNkulunkulu. Haleluya. Singaceli lutho manje, kufuna sidumise uNkulunkulu. Haleluya. Amen. Kufuna sithandaze ekujuleni, sithandaze ngekudumisa uNkulunkulu, sithandaze umthandazo wekudumisa uNkulunkulu. Haleluya. Amen. Ngicela siye emthandazweni just for 2 minutes, sidumise uNkulunkulu. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, phakamise, phakamise kakhulu, phakamisa uNkulunkulu, phakamisa igama laJesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Nkulunkulu yaphela akekho nje nguwe wasemandleni, nguwe phakathi naphakathi. In the name of Jesus. Ngegama likaJesu Kristu. Siyakukhuphula Nkosi, siyakukhuphula Nkosi, ungetulu kwesibhakabhaka. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. You are mighty, O Lord. You are mighty, O Lord Jesus. You are mighty, O Lord. You are mighty. In the mighty name. Udumo lonke lukufanele. Udumo lonke lukufanele, Jehova. In the mighty name of the Lord Jesus. Lonke ibongo likufanele. Lonke ibongo likufanele, Simakadze. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. In the mighty name of the Lord Jesus. Ngegama likaJesu. LikaJesu. Siyabonga, mighty Jehovah. Siyabonga, Siyabonga. Siyabonga, Babe, siyabonga, Jehova. Siyabonga, Simakadze. In the mighty name of the Lord Jesus. Mighty name of the Lord Jesus. In the mighty name of the Lord Jesus. Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Siyabonga, Simakadze, siyabonga, Jehova. Simon, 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 Satan has asked for an equation under the authority of God so that he may sift you. Simon, Simon, Satan has asked for an opportunity so he may sift you like wheat. Behold, I have prayed for you. I have prayed for you. Simon, Simon. Nkosi Jesu, mangibona sinengi soncithakalo emendzaweni lengakamfaneli. Balekelani nasentabeni. Hallelujah. Manibona sinengi soncithakalo eme endzaweni lengakamfaneli. Run to the mountain. Hallelujah, brother. So, it means ngoba mawufundza Matthew ukhuluma ngasinengi soncithakalo ezisimo, but mawufundza kuMark sinengi soncithakalo kukhulunywa ngaye njengemuntu lophilako noma njengemoya lophilako. So sho ukuthi sinengi soncithakalo lo uyaphila. So kuthiwa manimbona eme endzaweni lengakamfaneli, balekelani ngasendzabeni. Bakhona bazalwane? Jesu batshela kuthini? Kuthi sinengi soncithakalo into layifunako ladele yona emhlabeni kuma endzaweni elabangcwele. Manje-ke Jesu ubatshela lo mfaneki le parable, uthi manimbona. Ngasendzabeni. Kentiwani endzabeni, bazalwane? Hambani emthandazweni. Peter, Peter, Simon, Simon, I have prayed for you. Behold, I have prayed for you. So isinengiso emcithakalo umi endzaweni lengakamfaneli, lekunethi lithi endzaweni lenqwele, kusho ukuthi umi esikhaleni la bazalwane bekufanele ukuthi bemi khona, kodwa ebazalwane abasakhoni kuma la kufanele beme khona, ngoba unasinengiso emcithakalo losome esikhaleni sabo. Haleluya. Uthi uma ufunda kuJeremiya 48 48, uthi uNkulunkulu uyabuta, uthi mayelana nema-Amoni, sekude yini indvodzana ka-Israyeli? Impendulo ithini? Emadvodzana tindlalifa tikhona ka-Israyeli. Aphindza abute uNkulunkulu athi, kubangelwa yini wekuthi Maloki athathe Gadi amfake esikhundleni sa-Israyeli? Haleluya. So lokusho ukuthi Israyeli, uNkulunkulu uyabuta ukuthi sekude yini amadvodzana, ngoba ngibona butha, ngibona Maloki uthathe bantu bakaGadi wabafaka esikhaleni sa-Israyeli. Israyeli akasabusi ngenxa yaMaloki lothathe Gadi wambeka esikhaleni sa-Israyeli. uNkulunkulu makabuta ukuthi kukhona yini emadvodzana, akasekho, atisekho natindlalifa ka-Israyeli, akakhulumi ngebafana labagqoke amabhuluku bahamba estradini, ngoba indlalifa akukabalwa umfati nendvodza, kukhulunywa ngendlalifa. Uma uNkulunkulu athi sekude nati indlalifa, ubuka emadvodzana nemadvodzakati akhe, hayi bantwana bebafana nemantombazane. Amen. Ungagcoka libhruku ube ngumfana, kodwa ungarepresent, ungaveli isikhala sekuba indvodzana phambi kwaNkulunkulu. Bafana baningi bangaphuma la, tawuhlangana nebafana, kuya ngani? Angicabangi ukuthi bekude emadvozi ka-Israyeli ngaleso sikhathi, bewakhona, kodwa-ke uNkulunkulu ubutiswa yini? Ngoba kude labakhuphukele esikhaleni. Uthi ku-Ezekiel afuna umuntu munye ukuthi eme esikhaleni amelele live, kodwa ngizange ngamthola. Bazalwane, into lengifuna ukutshela yona, noNkulunkulu uyabheka kakhulu and noNkulunkulu uyacomplain. Uma ufunda kahle live, uhlangana ngaphansi, utawuva ukuthi uNkulunkulu uyakhala, ukhaliswa ngemadvodzana lalahlekile. So le ndzaba le ifanisana nani? Kamakhelwane ngabe kusangesibongo ebisa kaMadonsela, kunakaMadonsela, kunakaMoyana. Haleluya. KaMadonsela kushiwe timfuyo, lo babe wakaMadonsela ushiye timfuyo, washiya timbuti netinkomo kwekuthi tibe takaMadonsela. Kamakhelwane kukaMoyana. Manje-ke into leyenzakalako lapha kuJeremiya 49, bakaMoyana basuka ekhaya labo bayobusa timvu netimbuti takaMadonsela. Le ndlalifa, letindlalifa leti nelifa lishiyelwe bakaMadonsela. Mara uNkulunkulu uyabuta ukuthi sekude yini emadvodzana kaMadonsela, ngoba kubona Moyane uyasuka uyobusa etintweni takaMadonsela. Haleluya. Peter, Simon, Peter, Simon, I am seeing the devil has orchestrated an opportunity so that he may sift you like a wheat. Yet behold, I have prayed for you. Hallelujah. Hallelujah. Ngivusela abazalwane, singashayela uNkulunkulu tandla kuseni. Ngokukhulu ukutithoba ngibingelela babe walakhaya, umprofeti waNkulunkulu. Asimshayele intandla mzalwane. Simsebenzise ngihlala kusho mangithola ithuba lokuba la phambili ukuthi singamiki, asimsebenziseni asasekhona. Lithi livi lo receiver umprofeti egameni lemprofeti ureceiver emreward emprofeti. So uma uNkulunkulu athumele umprofeti wakhe phakathi nebantu, umthumele njengesihlahla lekufanele sikhiphe ema fruits. Lama fruits ngema reward lekufanele silinjani siwathole kuyo. Hallelujah. Simsebenzise kodwa singamuse. Hallelujah. Simsebenzise kodwa singamuse, ngoba kunemehluko between kuyisebenzisa ingcebo kaNkulunkulu nekuyiyuza. So asi recognize le nkulunkulu asinikete kona. Hallelujah. Ngidlule bazalwane, ngibingelele i-protocol yalakhaya, ngidlule ngibingelele ngekuhleleka kwayo kucala kubaphathi, kwehle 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 ngekulandzelana kwabo. Hallelujah. Ngiyanibingelela bazalwane, mina ishayela tandla bonke labakhona phakathi kwethu ne-Sunday school siyayibona, asishiye ebaleni. Haleluya. Bengicela siye evini laNkulunkulu ngalokukhulu ukushesha. Oh Jesus, thank you Jesus. Ngicela siye evini laNkulunkulu la ku-Mark. Siyabonga Nkosi Jesu ngethuba lasipha amaprofethi wakho. Siyabonga, siyabonga Nkosi. Sibonga lelithuba lesilithole la bazalwane. Akusiko ukuthanda kwami, akusiko ukuthanda nje kwesitha futhi. Haleluya. Kodwa kukuthanda kwaNkulunkulu. Ngicela siye kuMark 8. Marko 8. Khona lo ngasifundzela. Amen. La ku singaqala ku verse 30, singaqala ku verse 22, Marko 8 verse 22. Ngindike singagcina ku 26, sitawubona ukuthi siphelela laphi, iphelela laphi indzaba yethu. Marko 8 verse 22. Jesu wathi efika nje eBethsaida, baletha kuye impumputhe, bamcela ukuthi ayithinte ngesandla. Wayibamba ngesandla lempumputhe, wayikhiphela ngaphandle kwemuti. Wathi kube ayikhafulele emehlweni, wayibeka tandla, wayibuta wathi, "Kukhona yini lokubonako?" Lempumputhe yaphakamisa inhloko yathi, "Ngibona bantfu, kodvwa njengetihlahla letihambako." Waphindza futhi Jesu wabeka tandla emehlweni ayo, yabukisisa, yaphiliswa, yabona kahle konke. Wase uyayiyala ukuthi ayiye ekhaya layo, wathi, "Ungasaphambuki edolobheni." Hallelujah. Amen. Ngicela usukume manje, ubaphindzele futhi le verse. Abakalivi. uNkulunkulu utasisipha. Ngicela nilalelisise kahle bazalwane. Amen. Wase uyayiyala ukuthi ayiye ekhaya layo, wathi, "Ungasaphambukeli edolobheni." Ngicela ungifundzele 23. Wayibamba ngesandla lempumputhe, wayikhiphela ngaphandle kwemuti. Wathi kube ayikhafulele emehlweni, wayibeka tandla, wayibuta wathi, "Ukhona yini lokubonako?" Qhubeka mama. Lempumputhe yaphakamisa inhloko yathi, "Ngibona bantfu, Kodvwa banjengetihlahla letihambako. Jesus. Chubeka mama. Waphindza futsi Jesu wababeka ta Jesu wabeka tandla emehlweni ayo. Yabukisa, yabukisisa, yaphiliswa, yabona kahle konke. Hallelujah. Ngicela ulithandazele mfowethu uhlale phansi. Heavenly Father, your word is alive, my God, Jehovah. It is sharper than any double-edged sword, my God. Jehovah, let it penetrate through our bone and marrow, Simakadze Jehovah. Ayihlukanise konke lokuhle nalokubi, Simakadze Jehovah. Livi lakho lisafundziwe Somnini nami Jehova, hlanzeke etinhlitweni tethu, ubentise wena uyenda ngendlela ufuna ngayo. In the wonderful name of Jesus, Lord, we thank you. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. La ufundza khona make kufike abantu kuJesu batewuletsa impumputhe lebeyingaboni. Ngidlalela kahle, ngicela nikhuphulele kancane nje. Jesus. Ningixolele bazalwane. Mina ne-sound siso. So manje nge-sound ngoba ushumayela yena kahle kahle mina ngingawu-interpreta lokhu i-sound ekushoyo. Hallelujah. So uthi Jesu lithi livi bafika abantu baphethe impumputhe bayitisa kuJesu ukuthi itovuleke emehlo bayitisa kubantu lempumputhe ayiboni impumputhe bazalwane umuntu longaboni bamtisa kuJesu ukuthi atovuleke amehlo haleluya so mabamtisa kuJesu beta ngelithemba lokuthi Jesu utamphilisa lo muntu longaboni utiswe kuJesu utiswe kuJesu utiswa incembe ngebangani bakhe ngoba banelithemba lokuthi Jesu utamphilisa ekungabonini kwakhe makafika Jesu uyamkhafulela uyambuta ukuthi kukhona yini lokubonako uthi ngibona abantu banjengetihlahla ngicela utshele umakhelwane wakho ukuthi the issue of submission The issue of submission. The issue of submission. The issue of submission. Ngoba le ndoda sebayimikisile kuJesu. Jesu uyena lokhu la yenta kona. Uyayibuda uthi kukhona lokhu ubonako na. Ithi le ndoda yebo ngibone abantu Kodwa banjengetihlahla nje besingalunga kubona abantu banjengetihlahla. It this unemsebenzi lekufuna wendiwe futhi until ubone because there is nothing that you can do in the realm of the spirit when you are spiritually blind. There is nothing. You will participate But there is no much effect that you can cause because you don't know where the enemy will come from. Le ndoda le ithi ngibone abantu kodwa manje ngithi lokusho ukuthi iyabona kodwa ayiboni. Iyabona kodwa isigaba sokuthi ibone ngalokuphelele ayikakafiki kuso. Tshela makhelwane ukuthi kunetigaba eveni likamoya Kunetigaba eveni likamoya. Unless you submit completely. Le ndoda isi Okay, Jesu makasho mayisho njalo akakabanga nenkinga ngoba uya understand. UNkulunkulu ngathi konke. Uphize wena njani? Uchubeka naye. Uyenda la yenda kona. Uyayibutha. Ithi le ndoda sengiyabona. Tshela makhelwane ukuthi makhelwane sengiyabona. Sengiyabona. Hallelujah. The issue of submission. You will need to submit to Jesus every day because there are realms and dimensions. in the realm of the spirit which are hidden, but they need your eyes to be sharpened enough to see what is hidden in the spiritual realm. So, unless you submit to the authority which is now God is operating, you will not gonna see what God is doing in the season. Because there are things which God does, but only those who has upgraded their spiritual eyes so that they can see things which are happening in the current season. Hallelujah. So this issue of submission will demand us to separate ourselves so that we can be saturated. But before saturation, there is what we call consecration. We have to consecrate ourselves kutinikela ngalokuphelele so that God can saturate. Ukuthi separate, it depends on us. But to consecrate ourselves, it demands you and your God. But to be saturated, it's only the work of God. Because when He comes, He will saturate you. Utakugcwalisa. Kuthiwa, "Stay in Jerusalem until you receive power." Submit under the authority of Jesus. Anything which is under Jesus will submit to you. Uma ufundza lapha ngesikhathi emkhunjini, bafundzi baJesu baphakathi emkhunjini, sivunguvungu siyaqala. Masiqala sivunguvungu, sho ukuthi bekungahle kwenteke ukuthi i-authority yesivunguvungu beyingetulu kwalabafundzi basemkhumbini. Kuze kuthule sivunguvungu, kwabita kwekuthi babite longetulu, lokune-authority yakhe lengetulu kule authority yesivunguvungu. The issue of submission, we will have to go daily by daily in order for us to see what God is doing in the season, because you cannot stay where God is not. You cannot dwell where God has moved. Uma uNkulunkulu sekafika, laba abamlandzelako babathi sebabona ukuthi Jesu sowelele ngaphesheya, nabo basingeke sihlale la, siwelela ngaphesheya. Yini lo ongayihlalela la uma Jesu sekangekho? Buya ngikutshele, uma Jesu asihamba, shuka ukuthi yena sewuhambile, utawuhlangana naye kuphi? EGalile. The issue of submission, you cannot fight what you do not know. You cannot fight what is above you. Hallelujah. So if you do not submit to the one who holds the authority which is above every authority in the heavens, on earth and under the earth, it means there is nothing that you can conquer which is under the one who dwells with his authority. Uma uNkulunkulu afika kubantwana bema-Israyeli ade bakhulula, wabakhulula ngeligunya, wabita kokuthi kube nalo khona lovukako ukuthi atowumele abantwana bema-Israyeli, ngoba uNkulunkulu makafuna kusebenza endzaweni ubuka tinceku takhe, usebenzisa umuntu, njengoba ngikhulumile ekuqaleni ukuthi uNkulunkulu ufuna emadvodzana, akawusebenzisi bafana. uNkulunkulu ungaba na 52 years old, but still eveni lakhe udaba solo ngumfana, ube na 12 years, but uNkulunkulu akubone njengendodana lelungele ukuthi angakusebenzisa, because tinto takamoya atina minyaka. Tinto takamoya, they are experienced, tita nge-experience. Ungaba na 52 years old, but uma ungazange sewu-experience bukhona baNkulunkulu, yini lotayitshele bantu? uNkulunkulu ativete emntwaneni lona 12 years, akhone kuhambisa livi laNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu sowungenile phakathi kulo muntu, akusanamnyaka losowuvalelako. The issue of submission, fanele singakubalekeli ukuthi naseveni likamoya, eveni likaSathane, kukhona emandla lathile, ngoba kuthiwa simelene nemandla emimoya, kusho ukuthi kukhona emandla nema-principalities eveni likaSathane. Angeke sikubalekele, animphakamisi Sathane. Just ngiveta ukuthi naye mawungakacini kukhona la ngakusebenzisa against wena awini. Hallelujah. Ngoba le ndzaba isuka ngaNkulunkulu iphethe ngabani ngaNkulunkulu. The issue of submission. Tshela makhelwane wakho ukuthi the issue of submission. The issue of submission. If you cannot submit to the authority which is above the things that are facing you, you are not going to be able to face the things which are fighting you. Amen. Hallelujah. Oh, Jesus Christ. Thank you, Lord. So, le ndvodza ithi ngibone bantu njengetihlahla. Into liphutha leli lekungakafanelanga ukuthi abazalwane bali-experience isikhathi lesithi. The minute ubona abantu njengetihlahla, kusho ukuthi khona lokushodayo. God must saturate you. There's something wrong in the pilgrimage. Once you begin to understand the things of God, you will know when you are seeing and you will know when you are not seeing. Because once you ascend into the realm of God, everything is going to be clear. Because now you are no longer using your physical eyes to see what God has stored for you. You are using the eye that God has developed inside of your spirit man. So now when you see things, you are no longer going to see them in a way which the world sees it. Because now you are using the eyes which are of the one who creates all things. It means God sees in the secret. Once you dwell with God in the secret, you are going to see things in the secret. Now, le ndoda angeke ngisuke kule ndoda ngiyisitori sale ndoda until emehlo ethu avuleka ngalokuphelele. Angeke ngiyeke le ndzaba yale ndoda. Angeke sikhone kuhlala sibone abantu njengetihlahla. Kune-stage lekufanele sihambe nathi sibone khona ebantu makumuntu sibone umuntu singaboni umuntu njengesihlahla. Le nto sale itiswe bangani bayo kuJesu. They submitted him to Jesus. Then Jesu wayena lo la yenda kona. Ngekubona kokuthi yona ayiboni. Yaphindze yatiyela kuJesu yathi ikhulumela naJesu yathi ngibone abantu njengetihlahla lokusho ukuthi inyani sekuphendula indzaba seyinayo naJesu bangani bayo sebasele manje makushunyayela livi sisubmithwa kuNkulunkulu kodwa mase sifika kuNkulunkulu kunalokhu lesesingeke bangani bethu noma labo labasishumayelile bakwende kutawudumana thine kuze ukuthi sibone kangcono ngoba indzaba isasibo laba labasilethele Jesu indzaba seyikuwe naJesu ukuthi wena naJesu wakho ukhulumani. The issue of submission. There are things which you cannot see unless you submit to a certain authority. Hallelujah. The authority I'm talking about, the authority which is above every authority which is here on earth, in heaven and under the earth. Hallelujah. NguNkulunkulu umsunguli weligunya. Oh, Nkosi Jesu, siyabonga. Le ndoda ngabe yavumela ukuhamba ibona abantu njengetihlahla. Njengokuthi impilo yayo yonke beyophila icabanga ukuthi umuntu nesihlahla kuyafana. Kunetinto locabanga ukuthi tinjengoba tinjalo unless you take a step forward. There is an ascension in the realm of the spirit. When you ascend, kuthiwa kunetigaba yini tigaba kubitwa ngetigaba. There are some protocol, there are some configuration in the realm of the spirit that you have to take for you to ascend. There are requirements. Mawufunda ku-Psalms 24 kuthiwa ngubani loyawugibela entsabeni kaJehova? Kuthiwa nguloyo lonesandla letingenacala. Kuthiwa nguloyo lonesandla lesingenacala, nguloyo umlomo wakhe langakhulumi emanga, nguloyo langaqambi emanga ngamakhelwane wakhe. Kunama-requirements labo ngibo labatawukhuphuka uma sikutholakale ukuthi bayawamitha lama-requirements. of holiness. Labo bangasakhulumi ngamakhelwane wabo, labo labangasakwendi lokubi. Lokusho ukuthi awumanamane u-ascende. Jesus is for everyone, but not everyone should ascend where he is sitting because kunema-requirements. uNkulunkulu angeke akunikete into leyo ngetulu kwemandla akho. Uma uNkulunkulu akuniketa something, it means you have reached the standard to contain that thing, and your capacity has been developed in a certain place to carry what God has to release upon your life. So when you begin to receive things of God, that's when you will know that at least in the realm of God, I am making a progress. I am not like everyone who is hovering in the street. There are things of God which are stored for the people of God. But those things will require some things to be done before you ascend upon them. It says, kulabo labangatandla letingenacala, kulabo labangakhulumi namakhelwane wabo. That's when I will take the people serious. Because manje mawenda into, wenda njengemntwana. Umntwana akacabangela ikusasa, ucabangela manje. Makadla kudla phambi kwakhe, udlela ukuthi asuthe manje. Kusasa akacabangeli ukuthi itamphathelani, ngoba kukhona tinto leNkulunkulu afuna ukuthi sitende, ngoba yena sewutendile. Angeke ukhone kwenta lokhu uNkulunkulu kangakwethi, ngoba everything, every instruction in the realm of the spirit must come from God. You cannot do things in your own. You will have to hear from the Maker. Oh Jesus, oh my God, Jesus. Oh, siyabonga, siyabonga. Le ndoda le ayivumanga kusuka isabona abantu njengetihlahla. Kunetinto leNkulunkulu atibekele abantwana bakhe, isho njalo lifi labo labamthandzako. Ucabanga ukuthi maybe udele ukuthi la mhlabeni utofunda isikolo, usebenze, ushade, bese kuyaphela ngempilo yakho. That is not the best that God can do. There are things hidden which will need you to understand, to ascend, so that you can see the things which God has stored for you. Ila utawubona khona ukuthi lokhu ngicabanga ukuthi ngiyakudzinga, uNkulunkulu kuye it's nothing, because uNkulunkulu kunetinto latibekele emadvodzana nemadvodzakati. IBhayibheli likhuluma kakhulu ngamadvodzana. Yena kusho ukuthi uma ufunda livi lithola ukuthi indvodzana, you are excluded, because ubudvodzana has nothing to do with gender. That is why ubona uNkulunkulu namuhla avusa besifazane ukuthi bapreache livi lakhe. If it was for igender, besifazane bonke uthola shumayela, because there is nothing to carry. The capacity is not enough to carry the things of God. But ubudvodzana bubita i-consecration, bubita usubmit under the one who is calling you. Hallelujah. There is nothing wrong not to hear from God, ngokuthi ungeva uma uNkulunkulu akubita njengasisi Samuel. Kodwa uma uNkulunkulu sekakubita isikhathi lesithe athi, "Samuel, Samuel, Samuel," selo ungamuva, it means there is something wrong there. Submit under the authority of Jesus Christ. Hallelujah. So le ndoda le isubmita under the authority of Jesus Christ. All along beyiphila ngebuntu. That is why bengeke ikhone ukubona konke le beyikubona, bengeke ikhone ukureacta kuko, because akukho ku-physical world. Kusenhlitiyweni yakhe ukuthi makuthiwa imoto, imoto kushiwo indlela nje. Mara once uvuleka amehlo, wasuta kuJesu, ucala kuvuleka emehlo, because uma uvuleka emehlo kunetinto lo utatibona, uze ubone ukuthi letinto leti kadze tafika mane ngimi lebisokuvaleka emehlo. So mawusubmita uNkulunkulu, utiletha kuJesu, ula khona tinto lebe solo uNkulunkulu agenda in each and every season will start to appear now. The issue of submission. Tshela bakholana ukuthi the issue. of submission. The issue of submission. Because bazalwane, there is nothing that you can do in the realm of the spirit when you are spiritually blind. Le ndoda le beyiphila yendelwa tinto because beyingaboni. Kodwa mayiqala ukubona kukhona tinto leseyaqala kutendela yona ngoba seyiyabona. Asisaphili njengebantwana masesirisive Kristu. Asisadli libisi, sekunetinto lekufanele sidle, sekufuna ukuthi masidla thina sikhiphe emathawu. Asisaphili ngelibisi ngoba sekukhona lesisikubonayo. There is a progress in the realm of God. There is something which Jesus is doing which will not include boys and girls but only sons and daughters. Hallelujah. Funa siyothandaza bazalwane. Ngifuna siyothandaza. Bengicela sisukumeni sime ngetinyawo. Ngifuna sithandaze nalo lebeka ngaboni ukuthi lithulu malibhunye ebaleni kufanele alibone. Nalo lebeka ngaboni ukuthi kuna something leyenzakalako. Imagine uNkulunkulu aze avule emehlo embongolo kudla umuntu khona. Imbongolo kuze kube yiyo lebona ingilosi. Mawufunda iBhayibheli kuthiwa kwabangela imbongolo lebona ingilosi lebambe inkemba. Lo muntu lebekahamba nembongolo bekangaboni. I rebuke the spirit of blindness in Jesus' mighty name. Ngiyawenyanya moya wokungaboni kuthi wena kudla kufanele ukuve ngeliphunga, kufanele wena njalo utshele ukuthi kufanele wente so, wente so, wente so. We are all sons and daughters of the Most High. Mawufunda Psalms 82 so nina ndebo uNkulunkulu, "I have made you gods that you may rule." Manje ke uthi uNkulunkulu, "Yet you will die like mere men, because you know not, neither you do not understand." So kuNkulunkulu makathi usende boNkulunkulu usho ukuthi in each and every aspect of life lasihamba khona we have to rule. Manje uNkulunkulu uthi nginento boNkulunkulu, manje anathi aniboni futhi anicondzisisi, ingakho kudafa njengebantu bonke. Asidalelwanga ukuthi singafa njengebantu bonke sini. Hallelujah. I rebuke the spirit of blindness. We are not subjected to that spirit in the name of Jesus Christ. I just want us to pray and say, "Lord, here I am. Open my eyes so I can see. I submit as unto you. Njengemhlatshelo loshisiwe. A burnt offering." Ukuthi kumele wente noma ngabe yini lewufuna kuyenta. Umhlatshelo, a burnt offering. Ngulo mhlatshelo loshisiwe. Ungalinganisa ngani? Yabona inkukhu bazalwane, mawungayithatha uyishisa uyipheke sekude le ungakwenda ma usayicoshisa isanalo igunya lokubaleka ukuthi ingena lekufunayo, mara mase ibanjiwe yajuka insamo yaphekwa le nkukhu leyo sekukuwe mase uyipheka ukuthi uyifaka ini, siphi spice, yiphi soup, because manje sekungumhlatshelo losemanawo emandla. So manje mase uNkulunkulu sesisubmitha kuye njengomhlatshelo loshisiwe, asisatendeli thini sithi uNkulunkulu wena yenda ndlela usithatha ngayo, sipheke ndlela ufuna ukusipheka ngayo. And a living sacrifice, likhuluma iBhayibheli nge-burnt offering and a living sacrifice. Kumele sifike kuNkulunkulu njengebantu labaphilako leKristu, abavukile naKristu ekufeni, ngoba ngicabanga ukuthi ungajabula mangathi ngiyakunikelela, ngikunikelela ngesifuyo lesifile. We must go to God as people who rose with Christ makavusa esiphambanweni and say, "Lord, we recognize what you did on the cross. Here we are. We submit yourself under you. We submit yourself. We have seen what you've done on the cross." Oh Jesus Christ, can we begin to pray? Our eyes will open. I believe it. Our eyes will begin to open right here, right now, as we submit. to God in Jesus' mighty name. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Babe losezulwini, in the name of Jesus Christ of Nazareth. We thank you, Jesus Christ. We thank you, Spirit of the living God. We are nothing without you. We are nothing without you. In the name of Jesus Christ. We come unto you as the burnt offering. We come unto you as a living sacrifice. We come unto you as an evening sacrifice. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, Nkulunkulu ophilako. We are praying unto the God who conquers all things. In the name of Jesus, we come unto you. In the name of Jesus, we submit unto you. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Let our eyes be opened. In the name of Jesus. May our eyes be opened. In the name of Jesus. Oh, Nkulunkulu, ngivula amehlo abantwana bakho. Amehlo ayavuleka in Jesus' mighty name. Eyes are being opened. Eyes are opened as we submit to Jesus. Eyes are opened as we submit to Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pray, pray, pray. In the name of Jesus. Yatibro osotekapa. Rante per auste per Yatibro osakata. Lemoshe parakuse. Irisha pakosa. Your eyes, the eyes of your children, are opened right now. You cannot break what you cannot see. In Jesus' mighty name. Angeke sikhone kumela lokhu singaboni. Angeke sikhone kumela lokhu singaboni. Eh, uNkulunkulu uvule abantwana bakho. Eh, bayadzinga Nkosi. We need you, Jesus Christ. We need you, Spirit of the living God. Oh, Nkosi Jesu. Vula amehlo abantwana bakho. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ratei prakasatela. Rabisto perakata. We praise your name. We praise your name. For it is done in heaven. It is done on earth. In Jesus' mighty name. Retei sapakorastaka. Guru shakara. Guru. Pray, press for one minute because the Lord is about to open your eyes in the name of Jesus Christ. There is a new regime from heaven which is ascending on earth to orchestrate every opportunity. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. It's a sacrilege for you to be in the house of God and see none while the sons and daughters of God are seeing. Begin to see Jesus' mighty name. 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 We are going to see by fire, by force. We cannot allow the devil to hinder what God has ordained for us before even the earth to form. In Jesus' mighty name, we can no longer allow darkness to hover upon the light. Now the light has to shine. When you read Isaiah 60, it says, "Arise and shine, for your light has come, and the kings will come to your brightness." It is the light that will attract the kings. It is the light which we have received from God, which will attract opportunities. Do not allow yourself to remain the same. Oh, tell God that God, we are not going to depart from this place until we see a difference. We are not going to depart from this place until the fire has been sent from heaven. Hey, let me tell you, when your altar is set into order, fire will come by itself. In Jesus' mighty name, we thank you, Holy Spirit. We thank you, Holy Ghost. Go and ask Elijah when he was setting up an altar. He done everything. But when it was time for fire, the fire came from God. Separate, consecrate to be saturated. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name, Lord, I pray for your children. In the name of Jesus Christ of Nazareth, as I'm going to sit down, Lord, may you continue with them in whatever that they are doing, in whatever which they are doing in the secret place. You are the one who dwells in the secret place. Begin to reveal things unto them. Begin to do things which no one can do. In Jesus' mighty name. Father, open the eyes of the children. The sons and daughters are waiting for the manifestation from heaven. In Jesus' mighty name. Father, we pray in your name. Father, we pray in your name. The name that is above every name. The name that has a history of all the names. In Jesus' mighty name. We thank you, Lord. We thank you, Spirit of the living Father, that your sons and daughters may receive sight. In Jesus' mighty name. For we cannot participate in the realm of the Spirit if we still see people like trees. We have to ascend. We have to pass the stage where we see people like trees. When there is a person, we must see that this is the person. When there is a chair, we must see that this is the chair. We must go with God. We must not be left behind. We can do what God is doing in the season. God needs us so that we can do what He is doing. We are His hands. We are His thoughts. God giveth through men. When He wants to establish a mandate from heaven, the only thing and the first thing He will consult is man. Man, the issue of man. He shall not die like women. Asifi njengabo bonke abantu thina. Thina sinoNkulunkulu. Kufa kwethu kungena kwelizulu. Akufanani nokufa kwabantu belive. Father, I pray for your children. I release the spirit of sin. Release in Jesus' mighty name. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Spirit of the Living Father. Oh, my God. Ngiyabonga Nkulunkulu wasezulwini. Siyabonga Nkosi. Lidumo nemandla nebukhosi neligunye nelibongo makube kuwe kukufanele imiphefumulo yakho kude umuntu latiphathele impilo yakhe kude umuntu latendela matsanze Nkosi nose lasakuningele kuwe kude umuntu langakwenda makungekho wena. Siyatinikela Nkosi yethu Jesu kuwe, siyatinikela as a living sacrifice and the burnt offering in. Jesus' mighty name. We submit yourself under you, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh God. May the Lord bless each and every one of us who is within this. Siyabonga, Jesus. Siyabonga, bazalwane. uNkulunkulu shangatsi anganibusisa. uNkulunkulu shangatsi anganentela umusa. Wow, uNkulunkulu lobona inhliziyo yemuntu thina. Yena ubona konke. Hawu bazalwane, siyabonga. Sekude kulahlwa kulabo labaKristu Jesu. As long la, it means you have made it in life. It does not matter ukuthi wena usebhekila nani nani, as long ula kule ndzawo, you have made it in life. In Jesus Christ, the powerful name. May the Lord bless you. Amen. Hallelujah. Just for 2 minutes, you can close your eyes and continue praying. Just for 2 minutes, you can close your eyes. Thank you, Lord Jesus, for your power. Thank you, Lord Jesus, for your authority. Thank you, Lord Jesus, for the service. Thank you, Lord Jesus, for the anointing. Thank you, Lord Jesus, that those that couldn't see, their eyes are open. Those that could not go out, the doors are open. Those that could not come in, the doors are open. They will begin to see where their money has been closed. They will begin to see where their prosperity has been shattered. They will begin to see where their prosperity is hidden. They will begin to see the witches behind their failure. For their eyes are opening, doors are opening, success is opening. In the name of Jesus. Hula setelia parasona kabata. Lord Jesus, I thank you, Lord, for they are here to move to another level. Beginning of great success, beginning of great sight, beginning of new achievements. Before the year 2025 will be buried, your children will be employed. Their eyes are opening. They will see new opportunities. They will see new companies. They will see new business ideas. They will see where the money is. They will see where the joy is. All those fighting depression, they will see where the peace is. In the name of Jesus. Lord Jesus, uthi Elijah ku-Elisha, "Lord, open the eyes of this man so that he will be able to see." I open their eyes, Lord. They will be able to see. They will be able to see. They will be able to see. In the middle of the night, they will wake up with visions. For Joel the prophet has prophesied kutsi isikhatsi siyeta futhi sesifikile lakhona amadvodzana namadvodzakati enatawuprofetha kunemibono letawubonwa ebusuku ayavuleka amehlo abo. They will see in the name of Jesus. Holy Spirit of the living God, this is the day where you open their eyes. They will see traps on the road. They will see traps in the name of Jesus. When they go back wherever labasebentela khona, they will see strategies of the devil. And they will know how to avoid them. In the name of Jesus, they will be able to see. Bobani labalahla ama-CV abo ba-applyile? Bobani labafuna kubaxoshisa emsebenzini? Bobani labafuna kuphidlita imindeni yabo? Bobani lababanga ukuthi bangabi nekuthula? Oh! Liba hasotalia kabarataia. Sebraina tuda hinda kapata. Narusha talinde diabasoya. Embresa tola kapani. Haluza ebretalaba. Reta ikapana taliaba. Rebrania kasota. Elebrana suda intalaba. Ah! Lord Jesus. Say, Lord Jesus. Say, Lord Jesus. Move like you are moving with me. Lord Jesus. Open my eyes. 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 Open my So eyes. I will see. I will see. So I will see. I will see. Which is behind my family. Which is behind my family. Friends behind my success. Friends behind my success. Demons behind my family. Demons behind my Lord family. Jesus. Lord Jesus. Open the door. Open the door. Open the door. Open the door. Door of my application. Door of my Door of application. my success. Door of my success. Door of my CV. Door of my Door of my family. Door of my Door family. of my contract. Door of my Door contract. of my school. Door of my school. Lord Jesus. Lord Jesus. Open the door. Open the door. Door of my promotion. Door of my Lord promotion. Jesus. Lord Jesus. Open the door. Open the Door door. of my eyes. Door of my I eyes. want to see. I want to see. Begin to thank Him for your eyes are open. Begin to thank Him. Just 30 seconds. Ungasaceli bonga that you will be able to see while sleeping. Uyophupha ukuthi uqashwa kuphi. Ilanga sethenia. Azulale mama saya. Ulale saya he. Azuya he ya he. Azuye. Azuye la he. Azuye la he. Aliba sotale. Ila se ya he. Azuye la he. Azuye la he. Retholi baba baba baba. Siyabonga babe, siyabonga Simakadze. Siyabonga babe, umusalo baba basebenzisele wona. Lord Jesus. Egameni likaJesu. Rathandilelelele. Azuka ikatoria baba. Elemando sekelia. Pasatana baba. Repola sekete. Yes. You will begin to see. Oh, deliverance is coming. Your joy is coming. Oh, your life will never be the same again. Oh, hambani niyotshela Johane ukuthi timpumputhe setiyabona. Oh, Jesus. Rakatala baba basaya bahasa. Hallelujah. Can we celebrate the man of God one more time? Wow. You can do better. You can do better. Hallelujah. Singahlala phansi. Hallelujah. Amen. Siyabingelela to the leadership, the whole church. You can celebrate ukuthi you are here in Jesus' name. Hallelujah. Please borrow me that phone. In Jesus' name. Yes, announcement number 1. Kwekuqala nje ukuthi we are having a fasting next week. La khona kuyoba kuhlangane iEmmanuel yaseMzinti neEmmanuel yaseNtunda. Hallelujah. Iyoba around the Emmanuel yalamzinti around the clinic lapha ngakasivutha eceleni kwasesihlangene creche. Yaqala Friday, magede ayavulwa ngo5, iyophela Sunday ekseni ngo5. Lokusho ukuthi Sunday, whether we are go fasting or not, sizohlangana la ngenkonzo yesonto. Everything will be normal. Hallelujah. So we are going to be praying there. Labafundzako, labenta ma matric kakhulu, please make sure ukuthi you avail yourself, ubite netihlobo takho. Those labacedzile, labasafuna amathuba, avail yourself also. Kuyobathandazwa lapha sukela Friday until Saturday. Hallelujah. Number 2, mhla ka 26 October, egameni lika Jesu. Hallelujah. Mhla ka 26 October, I think you already know we are going to be having our second annual Sebenza Sunday. Hallelujah. So for those labangati, iSebenza Sunday la sigcoka khona timpahla tasemisebentini, ungaba makhova, ungaba uniform yani. Hallelujah, bazalwane. So we are going to be having the official from a government office lo-deala nge-human resource. Lokusho ukuthi i-CV ibhalwa njani, utakuthola la. I-cover letter ibhalwa njani, utoyithola la. Nikele lento yabo sanibonani shem lapha kuma cover letter. Hallelujah. We are also going to be having Mr. Mpapane, who is in the construction field. Hallelujah, bazalwane. I-construction yakhe kulele yakhe imalelane private hospital ngale nje ngaseSasol. Yaphindze yakha neMatsamo Mall. Uphindze abe nemathenda lapha baseladuma nje kunalatshiselwa khona, ngicabanga niyabona. Nguye loyo. So this year we are aiming for big stuff. Hallelujah, bazalwane. We are also going to be having Mr. Nkosi. I think majority imati ngebusiness yakhe yekujova umuhlwa. Hallelujah. Uphindze asebenze naseNkomazi FM. We are going to be having him here. He is a pastor also to my branch. The man is moving to ministry. He will be here for you 26 October. Hallelujah. You are too angry for somebody loyoba nelwati. Hallelujah. We move again. Mhla ka 9 November, we are having our Sunday service khona la khona siyoba si-deala ngemagama lenayamana nawo, magama abogogo mkhulu, abomkhulu, tihlobo lenanikwa wona mhlazane mntalwa lase anigcilatile. Hallelujah, bazalwane. So you will be here, we will be praying. The title or the day, we are going to be saying "Deliverance from my name." Do not forget, bita tihlobo takho. Uva lo bathi, "Hayi vele uso ukuthi wanikwa ligama la gogo wakhe." That is not a good thing. Come. We are going to be dealing with it egameni lika Jesu. Hallelujah. I think ngikhumbule konke lebekumele ngikukhumbule, and then let me call labangasithi labangakadli kweshumi, come, labasendile or labafake lapha kubasket yemnikelo. Let me pray for you. Khumbulo kuhle akwenzile besubani sibusiso sakho ebeke walunga awu uthi bless you. Khumbulo kuhle, khumbulo akwenzile. Bless you. Bese bless you. Awu ebeke walunga awu. Yes, before I forget, next week, because ansi 26 siyoba sine event, bazalwane, so makunema guest asithandazile. Hallelujah. So next week bika lehlobo takho, bantu labafuna umthandazo, ngiko la siyoba sithandazela khona. Hallelujah. The only thing I can do today, if you are sick like the pain that I'm feeling here, all of you just lift your hands. I'll just pray where you are. Father, in the name of Jesus, you are God of healing, you are God of grace. No disease, illness, sickness can stand your mighty power in the name of Jesus. Nemivimbo yakho baphilisiwe. Any pain lebebalethe ukuthi batocela umthandazo, I declare, let it dissolve. Any pain lebebabanga bangalali, I declare, let it dissolve. Any spirit lebebabanga bangalali, hambe mathayile, gijima phasi kwelibala, I declare, let it dissolve. Any weapon fashioned against them, fashioned against their children, against their families, I declare, let it dissolve in the name of Jesus. Father, I pray, incebo yakho lebebanika kona namuhla, no enemy shall steal it, no enemy shall kill it, no enemy shall destroy it. As of John 10:10, Father, we stand against the wickedness of the enemy, wickedness of their enemies, wickedness of their suppressors, wickedness of their tormentors, wickedness of evil spirits. Father, I declare that there shall be peace for the weak. There shall be peace for these 7 days. No weapon fashioned against them, either from Tuwetihlobo, either from emindenini, either from emisebentini, either from kumabhizinisi, either from tukwetangoma, either from tukwebathakathi, either from tukwebaphathi babo. Lord, I say it, if Jesus be for them, who can stand against them? For there is no weapon that has been planned against them. He shall have ability to prosper. Father, I pray for the progress of the week. Labafuna yofuna imisebenzi, I declare, let it be open in the name of Jesus. Labafuna kufaka tinhlobo tema-application, I declare, let it be open in the name of Jesus. The whole church shouts, "Amen." It is done.